Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 5 tarík February 2025, buidbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óiye de, Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagiye Arkanor mazé aman cánti aníbolla hoi, hás gorí Mongdur elakar mazé rasta gáth ar ful endilla zaga elaka ókkol Mog bagir zoriya sáf gorí aman ói zargói, manúic ókkol asanir sáte aái zai faribólla hén hoi, e zalem Mog bagir midiya ókkolor mazé propaganda zútha hóbor lekát roiyé. Aziya yó Mongdur toónor bútore ar toónor atarafor mazé manúic ókkolor asanilla bóliyaré solafira gorí faribólla rasta gáth óti ar endilla ful ókkol ar farar bútoror endilla goli rasta ókkol iínoré keliyar sáf gorér bóli hoiyaré Mogor midiyar mazé dawa gorér. Fúañti fúañti hondilla zútha dawa. Hóde hoddin age Mongdur toónor bútore rasta gáth hóde hóraf gorí félaiyé dé Rohingyar freedom fighter-e, hítara hámla goijjé, hítarar manúic ókkolóre nicána banaiyé, yíanolla bóliyaré iín ehón Mog bagittú hóngora forér hén hoi zútha dawa goijjé. Aró hoódde Rohingyar hátiyaror dhai ókkolé hóde maincór jan mal luksan goijjé. Ehón híinoré sáf gorér, héndilla Rasidongor mazé yó rasta gáthoré sáf gorí manúic ókkol asan ói faribólla, asan zai faribólla bóliyaré endilla ham ókkol gorér. Ar rastar mazé endilla sikiuriti fóuj ókkoló Mog bagir torfóttu diyé hén hoiyó Mog bagiye dawa gorér. Endilla aró hoódde Busdongor elakar mazé ehóno hóde Rohingyar freedom fighter-or endilla hátiyaror awas ókkol manúic ókkolé fúne murar bútore, ziínor zoriya manúic ókkol murat zai no farér, yáni pablik Mog ókkol murat zaite dhorar hén hoiyó zútha ilzam ókkol der. Aró ilzam dedde ehóno Mongdu Busdongor mazé Rohingyar hátiyaror dhai, Rohingyar freedom fighter ókkolé aza gorédde, maincór uore hámla gorér hén hoi, noiya tarík, ibá eto taríkor din, ubá oto taríkor din, ó zagat, e zagat, hén hoiyaré endilla ilzam ókkol lagar. Iín beggúlunor motolob óiye dé ehón ehón Mog bagiye Arkanor mazé aman cánti ainné, ehón duniyairé Mog bagiye Arkanot aman cánti ainné dé yíanoré toslim goráibolla, ar Bangladecóre, UN-oré endilla hodún kucíc e zalem terrorist Mog bagiye thim banaiyaré gorédde asé, ziín ehón duniya bóror mazé lobi cúru gorér. Ar hítara ehón Arkanoré keliyar gorí endilla sáf sutura goijjé, aman aigiyé goi ehón duniyair modot sodot ar UN-or modot sodot ar bordaror modot sodot iínor zorurot hén hoi rasta kúlibar mein point yíanoré Mog bagiye tulí ainné dé. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, goto hoddin age lótiyaré Indiyar kessú midiya ar kessú Mogor midiyattú ziyán ekkán Rohingya komiunitir uore ar Bangladecór hókumotor uore zútha ilzam diyaré noiya hotá duniyar muntu lekér hoór iínor uore hás gorí Rohingya Community Association-or torfóttu aró endilla Rohingyar kessú hás maherin ókkolor torfóttu especial ziyán zalem terrorist Mog bagir midiya de ar Hindustanor midiya ókkole propaganda gorér, yíanor borfur mukálafot gorí juwab diyé. Eçé bútore hoiyédde, Rohingya Community Association-or torfóttu hás gorí mustakin ekkán press release niyalaiyé, ziyánor mazé ehón ehón Rohingya de Mogor dormiyanor mazé aró kúnakúni bec óibolla, ducmoni óibolla bóliyaré Hindustan, Indiyar kessú midiya ókkol ar Mogor midiya ókkole ziyán ekkán propaganda goijjé, yían sorasor golot goijjé, yían bebuniyad, fúañti fúañti Bangladecór gormentor uore ekkán zútha ilzam diyán diyé, yíano bebuniyad, yíanor borfur mukálafot muzammot gorír hén hoi. Aró hoódde hás goríyaré zani fúniyaré yían ekkán endilla Rohingyar guruf ókkolor ar Mogor guruf ókkolor bútore dormiyanir mazé ducmoni óibolla endilla hálotoré zani fúni gorédde yíanoré hoiyé. Aró ziín Arkanor mazé Bormar zalem hókumot ar Bormar zalem Mog zati Mog bagiye Rohingya ókkolor uore zendilla miliyaré kotol am ókkol ar nicána banar zulum gorér, endilla jenosaid gorér, bolke iínor todde mokálefot goríbou, aró héndilla Ruáingar bútore ducmoni óibolla, Mogór bútore ducmoni óibolla bóliyaré héndilla kessú hálot ókkol Mog bagir midiya edde ar Hindustánor midiyaye gorédde yían kiliyar gorí hoiyé. Ar Bangladecór nuwa hókumot loi Hindustán Indiya loiyaré ziyán ekkán ducmoni óibolla bóliyaré héndilla propaganda midiya ókkolé hás gorí Ruáingar mamalaré yó mazé gólai diyaré héndilla hálot ókkol foida gorér, ziín Hindustánot kessú Ruáinga ókkol asé hítararé yó bedecá óibolla ar Bangladec adde Indiyar ziyán ducmoni asé yíanoré boçíbolla mazóttu Ruáingaré gólai di héndilla hálot ókkol zani fúniyaré e Mog bagir midiya adde héndilla Indiyar midiya, hás gorí roór midiya iíne gorédde híanoré kiliyar gorí tarár pres rilisottu zanai diyé dé yíanoré zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, hás gorí Malaysiar mazé asé dé Ruáingar tonzim Mehrumor torfóttu mustakil uggúa ehón ehón Malaysiat asé dé Ruáinga ókkol ar Indiyat asé dé, Bangladecót asé dé, duniyar muktalif decót asé dé Ruáinga ókkolor uore ekkán bála insániyotor nozor loiyaré bortau nogorér. Ar becá-becí duk faiyaré héndilla Ruáinga ókkol nizor wotónot, Arkánot, Bormár mazé kotole am, jenosaid Mog bagiye ar Bormár hókumote gorédde iínoré bordac gorí nofari jan basaibálla bóliyaré héndilla sáhara tuadde. Héndilla októr mazé ze ziyót asé, ze decót asé, híyanor mazé bicí dukkót ar gormene honókkan sóhulot noder. Ar iínor uore hás gorí Thailendotti zeçé zeçé Ruáinga ókkol asé, mustakil ekkán modot goríbolla. Héçe bútore ziín Ruáinga ókkol bút loi Adom Sodoror fáñdot foriyaré héndilla Arkanottú ar Bangladecór rifuji kemóttu oinno oinno decót zaibar kucíc gorér, iín beggúlun uáicca tirícca jenosaid hái ar héndilla zulúm faiyaré nofsiyati biyaraimma, zehén honíkottú thík nái. Yárbaade yó kessú ziyólot ar kessú héndilla dukkót ar kessú wahálotot ziyán kullaf faileyó hás gorí kessú kessú decór mazé asé dé héçe, yíanoré hás gorí insániyotor hátere héndilla aró duniyar muktalif decór mazé Ruáinga ókkol asé, ziín ze zeçé asé híkka baki duk fadde hítararé nizaibar kessú kucíc ókkol goré, ziín Arkanor mazé ehón ehón hás gorí zalem terrorist Mog bagiye Ruáinga ókkolor uore kotole am, jenosaid, nosol kúci gorér. Hás gorí Mongdu Busdongor mazé. Ar ehón ehón e zalem terrorist Mog bagiye zagaré kontrol goríyaré héndilla dhoilla bodhoilla Ruáinga ókkolor uore zulúm, héndilla perecani ar kotole am ókkol gorér. Héndilla ehón foijjonto Mog bagir átor mazé héndilla házar házar Ruáinga ókkol dóijja ar ítarar átor mazé kontrol asé, ziínor honó atapata hóbor nái, baade yó lagatar gorát asé. Étolla ehón héndilla duniyar tamam insáni hókkor dhái ókkolóti intarnecenal komiuniti iín beggúlune zane, ehón ehón Mog bagi hondilla Ruáinga ókkolor uore zulúm gorédde. Kiyólla héndilla oinno oinno koum ó Arkanor mazé ódode Mog bagir zulúmottú basi nofariyaré oinno oinno decót zadde asé. Hétolla Malaysiat asé dé Ruáingar tonzim Mehrumor torfóttu hás goríyaré duniyai bóror intarnecenal komiunitiré, UN oré ehón ehón Ruáingar uore modot óibolla ar zendilla oinno oinno decór mazé Ruáinga ókkol asé, iínor uore yó ekkán bála ham gorí faribólla, honókkan sóhulot óibolla bóliyaré dorhásor vidiyo ibá hás goríyaré goto hailla lóti Malaysiar dhoóñr dhoóñr midiyat óti aró intarnecenal midiyar mazé vidiyo ibá dahá zar. Héndilla fottí uggúa Ruáingar tonzimottú gorónnan becá-becí zoruri óiye. Ziyán ehón Arkanot hás gorí Mongdu Busdongor mazé zalem terrorist Mog bagiye Ruáinga ókkolor uore fottí sekene sekene kotole am zulúm gorér, iín duniyar muúntu anibar zorurot óiye dé híanolla. Sirif Mehrumor zoriya kafi noóibo, duniyar tamam Ruáingar lidar, ektivist beggúlonottú ar héndilla tonzim ókkolóttu héndilla ham gorónnan bicí dorkar bóliyaré Muhajirin Ruáinga kemóttu uggúa Ruáingar somaji nomaindaye zanaiyé. Yábaade zoruri hóbor óiye dé, Roitar Niusor riport mutabek, Malaysia, Indiya aró oinno oinno dec ókkolor mazé asé dé Ruáinga ókkoloré hom az hom tará zetodin asé hétodin soli faribólla, ham horos goríbolla, hás gorí ziín tijarot wala biznesmen ókkol asé, iínoré óiti ar Malaysiar gormenoré, Indiyar gormenoré ekkán dorhás goijjé dé, hom az hom Ruáinga ókkoloré ham horos gorí soli fare dé eddúr sóhulot dibolla. Héndilla íinor jowabor mazé hás gorí RFA mazé ekkán hóbor leikké dé, ehón ehón Malaysiar gormene aró héndilla Indiya oinno oinno decót ziyéçe Ruáinga ókkol zar hítara zodi Ruáinga ókkoloré ham horos gorí faribólla, solafira gorí faribólla héndilla kessú dhukumen ar kessú héndilla ijazot ókkol dile manúic ókkol beggúlun diyaibóu, yíanolla bóliyaré yar age yó héndilla kessú mouka doonor zoriya manúic din bodin aát asé dé yíanoré hoiyé. Buzíya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.